Avepinlo. Kelhai ta avepinlo. La-an si nangkanglum lo ke la chen. Lang ko nang si lo ke kanglang ko he. Ong dun er ang ta kanglang lo. Tuve arve thepi kevang pen lapuson nangli hem kipi kanghok dun dolo. Labangso alam neli aphrangsi, labangso alam thanthe aphrang ke media akorte atum neli hem lapen labangso arong along nangkehumri apotsi alanglitum aphan kachoro alam pele paphranglo. Neli men Ronjit Teron, neli dak Jaipong Lokhon Bey arong si kedodun. Lasi ahoklo labangso alang kethe, kesung kepho ke tuve baji 2 along penlo labangso alang kethe ke pima dak inglong ari apotsi inglong alang kethe ta prapjin lapen kesan ta prapjin. Apotsi labangso alang kethe angbong pen neli hem ahumpurti ba akhi pulonang. Labangso angbong pen chainong api ijon lapen vo jon throksi, jon nerkep api kethe jonni asomar jon throk lapuson nahoklo lapen aparta kaprek la hem along documents ahormu patta pen chenglok ason ason ta lang kecham pen kachingsek ini ta dolo lapen la sok hai hai ta ketetang, ketok damji pu lang an asok an ta lang inglum laplo. Sang ta non kachotun kachotdang adim an ta lang inglum laplo apotsi non ta hadak itum madon po hem behem si han an patun damlo, non dak si itum kedap chuje aphan ta hadak si thik damlo po. Lapu-an si nelitum akesung abang ke polo si neli jasemet pen Karbi Anglong kethe keding song atum aphan kachiningri kangtung ke nelitum kachinghon-oi CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local EM lo MAC lapen aparta la VDC chairman atum hai hai ta kangjinso pen lahai kanahok aputhak nangrap thek asonte pusi neli kachiningri alam nanglitum aphan pelelo. Nangli men ke? Neli men Ronjit Teron, Jaipong Lokhon Bey arong. Constituency ke? Constituency ke Langhin constituency. Oh, Oh, ko layan hormu hen ahok ke. Hello? Ha? kipi ahormu si kanghok pon? Kanghok abang ke dolo hem kanghok dunlo ke lapen. Suket pini ni kanghok dunlo ke sang tame la kheti aphan pu ke chithik asang he. Lata langpondetlo ke poisa just tame langpon-etlo. Suket nunten si langpondetlo. Osomar achoi piri anta ave. Chopangreng api pini ahormu. Chopangreng api abang ke pini lo. Phak ahu abang kavek den mati. Vo abang ke pon-ik laplo. Vo abang mate pipling amui pondetlo bon. Aso chiri yat mati. Pon laplo. Hem pensi ingdom-ik choklo mati. Avedetlo ke osomar achoi piri anta avelo, tuve pen ta lapulo. Anke nelitum bebe athai ta avelo, jopang thangta ali lo se pathe-anglo. Ali anta ili kengphu adon don an lang the. Ko-an apor lo tuve? Tuve 10 baji malom pen alang kethe pedak the-angvaklo. Te nangli ahin pen kopi choningri padopon kethe adim pen? Neli ahin pen kechoningri pon-ikji ke lapulo. Nelitum kesung khuik-detlo. Nangrap-ik tha, pu ya ri lo. Tangte labangso along, tangte labangso along kene documents lahai hor sitame kahenodun kechelongpon mate lason do ma? Nelitum ahin he, aveklo documents, Aadhaar card hai huta langdun laplo ba. Chiri-ikpiklo, anta long-ik-edetlo. Nangli men ke? Neli men ke Savitri Teronpi. Nangli? Neli men ke Unison Terang. La do-an ahormu nanghokpon laplo, laso aputhak kethe keding atum aphan pisi nangli ahin pen choningri pon? Neli ahin pen choningri pon ke lahenlo, la kethe keding la CM Doctor Tuliram Ronghang lapen ADC. C chairman atum aphan choningrilo. Lasi kerap. Nangpitha. Prapjin pen. Prapjin pen. Non mati nanglitum kedo kethak tame avepinlo ke di, di. Avepinlo. Ananta dak si chotun-iklo ke. Chotun chodang ta kasiksak doponlo ke di. Tibuk anta aveklo ti, lang si pon japlo. Rangting miti anta lang si pon-ik laplo. Nangli hem kopi pi si arve langkang lum bukan nahokpon? Hem ahormu an pon-ik along ke lapu hempi na ta pon-ik railo. Ke poisa abang dong ituji po, poisa 1500 ni, ka 15,000 ni chibi ke, 4,000 ni kelonglo, la-an abang kave. Lang pon-ik kelong. Ke la luntu passbook documents anta cham laplo. Lang luntu passbook abang chelong adetlo, kelong hong abang ta. Idang ni lason he, la-an ke dopo, lata pon detlo. Aso abang alonglo, anke chai abang ijon ethek along detlo. Lata nangpon pi detlo. Te la nanglitum lapu-an kanahok doponlo, laso aputhak nanglitum pen kethe keding atum aphan pisi choningri pon? Neli matha ateng ke asap bak ke nangkerap asonte pu jalo, ikan siang tum ta. Nangli men ke? Neli men ke Rumoni Teronpi. Oh, nangli dak hem? Kalang lo. Neli hem asor men ke Rajesh Bey. Abang ave lata he, Nagaland si do kechongdam dun ma. Tuve penang an apor nelitum ta chethek un-e. Hem arlo lang dolo pusi chinine, alar arve reng ai mati. Ma ino along paleng song pen pu, ino along alang nanglelo. Ma pisoi ma pu. Men men thirik jok, ma ke chelenglo, paleng along an alang nangkangdun lo neli kan. Ke alom open ke pu. Bang phli paleng thak do ke pusi lang nangpon phoi lo hem arlo si. Ke nanglitum chotun chodang na ke nasi chotun? Nelitum chotun chodang athai ta avelo jo non abang ke. Anta an cholong abang ke. Soksang ta? Soksang ta avelo, nelitum sok ta ave, anke tumi alom bang apias asok choti dun chongrap. Rangtik isi asang nangpon pidetlo rangtik tangte. Ke non ke ajat ta avelo, khali lo. Paghor hormu an pathang ta avelo. Koli pupok sama nangpon pijat lo. Hello. Nangli. Ta tobe, 1 baji, kali 11 baji pen arve kejang. Ho, 4 baji ansi ke ham ama netum hanang lum lalo sar atum, seta non netum kosto, lasi non sar atum vangsi, non neli hem sitame adim aklong ta bang langlo. Chelong chainong ta kalukson dopiklo, vo ta lukson alo, hanve ta lukson laplo, sitame choklem, kachodam, keduk, kelak, ajoine, mane, nelitum ta emek bu, mane bitem amat, thuron tong ta kethe amat hormu ke lukson laplo sar atum, si non atum, rat atum ta nangtum chinilo, rat atum ta nelitum aphan nangchomatha, chomatha theta, rat atum si bang nangthanlo, nanglitum nangmatha theklo sar atum. Dei lake neli ahok pen lo lake non nanglitum ta non sar atum bang dak langlo, hem kanglu nangji ta chotun athai ave, chodang athai ave, phule phukok ta lang ponpilaplo, document ahormu ta lukson laplo. Godrej almari ta nangponpilap, TV ta ne ponpilaplo. Seta nanglitum ta 1-2 toka ahormu kalilo. Chai anta ne ponpilaplo. Lasi nangtum theklongpo, hu dak net along nangtum langnoi, langsi netum lo laplo. Hala lang along nangtum theklongpo. Lasi nangtum langponnoi sar atum. Sitame non neli kamatha seta netum la-an. Pen seta Karbi Anglong pen Jaipong area ke lang kethe ke non det nangpaserekhok. Lasi neli ta asuri detlo sar atum, sitame ilitum cherap chetu, sitame ili hem ave, rit ave, keboi kesung amonit arat angse, sitame ilitum chinghon seroi ra, netum nangchomatha nang sar atum. Lapuson lang angkang lumpon laso along nanglitum kopisi si kanahok kedopon? Laso aphuthak abang arjupo choro media atum aphanta. Neli hem abang lapulo lang kanglum abang ke hem lapen hem ta penang an nahoklo, harpong pen tame nahoklo lapen la puru sok puru tame mun phokep susela ata inglum choklo. Lapen chainong dah dei. Jo ni abang ke langpon det lake. Vo ta sopen ke, 25 ma. Lason an ke dolang anke ata langpon laplo. Ke poisa ta langpon detlo 7000 ya poisa loni tuji pu ya setting loni tuji pu. La langpon detlo. La tumi sok chote aso sok anta komatsi lang nangponpi, langpang asonsi dokok ha. Nang tumi neli choningri abang ke la, EM aphan ta choningri alamthe abang ke pulo. Nephan nangrap asonte, mane chainong jonni, lapen chainong jonni pen ko-anlo 55 lason alom. Pine kedampo lasi. Lapen dothulang sok ta 50 mun sose la-an dolang natha. Lakh nahok sose detlo. Ahormu, lakh sose ahormu si nahok detlo pu lasi. Nephan nangrapji ma pu laso kachiningri ne la EM aphan ta chiningri lapen MLA aphan ta neli ene ke pesar si kehang la ha. Netum apok, don lo lasi. Pesar aphan ta ne phone chekor chekor lo, phone ta nangthai la ha. Ke laso nangthai pen ke pine lo. O to malom o apor nanglangpo pu alam la ha lasi non abang lasi. La MLA aphan ta chiningri lo, nephan nangrap te. Mane non kechomo avelo non abang. Eta kesung la ya. Lasi laso abang si neli kaningje kangtung. Te nangli hem lapu-an nahok pon laplo, ante nongve kedo kethak kesangji adim ke nangtum nasi, Oh, laso kedo kethak kethak adim ta netum kesung lo, lasi non netum relief camp a-system si non pini anta kedo nanglo, lasi tovar ajo si netum ta chotun chodang nanglo, lasi gas abang dochit, mane theng abang ke cham-etlo, lasi gas abang dochitlo, gas pensi la tovar ajo si an chotun nanglo netum abang ke, la kedo ta bangphli vet. Bangphli osomar pensi dorap cham lasi pai inut. Pu abang lapu la helet detlo. Lasi netum osomar det, lasi non kedo athai anta ave lasi. Nongve ta konatsi kedo pu ma lasi solom si neta kachori thulo he. Si don rap hem si chu kedam nangpo. Pe choi anta jo lang lum lap lap ekdam chi mo ave, ajan mo avelo ya. Kedo adim anta ave lapuson he ya. Lasi neli chiningri kangtung abang ke la nangrap thak pu abang na. Lasi nangrap asonte netum ta mane ansose ang kanghon mane netum ta ansose ke document anta avepinlo. Lasi Tama document anta langnum laplo. Poisa anta 7000 suse laso poisa ta lun itu ipo laso. Apoisa sitting along lun itu ipo laso apoisa anta langnum laplo. Heno elo chingrak elo. Amatsi nelitum an lakh suse ke loss. Ma 2 lakh bak dokai laso apoisa laso an nangrap jibon. Mane non emergency system lo jo. Neli kesung lo. Lasi nangrap te pu abangsi choningri thulo. Dei, alo. Lalo, pini nangtum la reporter kevang pon apor choro lo. Tuve apor abangke lalo, kan lo baji isi ra chitim apor alom lo he. Jadi 11 baji itu. La-an apor alom lo la lang kethe kangdung. Kadokave la arve kethe aret along abangke baji 11 along pen lo tame, la lang kangdung kethe abangke la baji isi ra chitim laso alom lo. Kadokave ahormu abangke lalo. Paleng anta inglum laplo pu ahormu si chirim si thekthedet la dun si thai si detlo. Kadokave ahormu ta hem ahormu ta la ahormu ta la khole amukha ta penang lang ponlo, arpong ta run vanglo, pon vang ma. Ahormu ta dun el he. Pen hatiar pen hala hatiar ahormu abangke la chainong pini abang chirim nun longlo tame la tong si un-edet la ahormu abang dothu puisi ta aroi abang monai tong un-edet ma hedi. La bi abang ta lang nangdun pijuilo. Ke longhong abangke aso abang chelongdunlo, api abang longdundedetlo abangke. Karteng pong ma langdunjuilo he. Asomar abang longdunlo. Ke la kenahok aputhak nangli ahin pen pipi choningri. Kenahok aputhak abangke lapulo. Ahin pen kachoningri ponji abangke la council along kachari pon kethe keding atum aphan sitame lapen la langhin along non karjap ponbom la chairman ahin aphan sitame choningri ponlo. Lasi la nelitum kanghok pon abang aputhak abang kanghon pen pu asap abang pajir ponte pusi nelitum tame choningri ponlo he. Puan belo jo nelitum lamthe abangke.